Jotono lamsogo ani channel ro. Nok nui tongha tini hilai ang muitu ekdom kwlwisa kwlwisa muitu bai mwkhwrwi, mwkhwrwi ang phangwi songnai. Nok nai tongdi ang mui songplaikya sak. Anglai mela thokjago mwkhwrwi bai muitu no songhalai. Nokbo thokjago na. Phaidi lang helemnai aste aste khlai ani vlog no nai tongdi last jora mui songplaikya sak. Enjoy khlaidi ang bai baha. Mwkhwrwi swnam plaiha, taoklai ang muitu helepnai. Nai tongdi. Helep plaiwi taboklai ang suya koi tabok twi tungdwr khwchwnwi tongo muitu. Muitu first khwchwnnai, muitu mwntwi hilai ang mwkhwrwini rwnai. Muitu mwnha aste aste, taboklai ang mwkhwrwi khwchwnnai. Mwkhwrwi khwchwnwi mwnhalai ang somoso berma surigrok last ya ang rwnai. Kutui tongo tabok ani muitu bai mwkhwrwi kutui tongo. Raha tonglai mwswrok rwnai ang somrok bermarok. Are phina kutuk gra thwng. Taboklai ang mwswk khwchwnnai, mwswk khwchwn plai hlai ang berema rwnai, bini pore som rwnai, lai surik borok khwchwnwi rwnai ang mwnwi tongthwng. Taboklai berema khwchwnwi tongo. Berema bo ekdom betha sarok. Mela thogo e berema mai mai misa halai. O puthi gurusa la wngya. E phaisa berema bai thogo nokbo chadi phaisa berema bai. Taboklai som khwchwnnai. Joto rwkha ha moso berema som. Bini pore halai surik rwnai ang. Surik bo rwdo halai se mwnwi tongo, oi surik rwnai tabok, surik helepnai taboklai ang. Suri khwchwnnai tabok ang helep plaijak, mwnwi tongra thwng, taboklai joto rwkha ha, som, moso, berema, surik, gamla kwlwi, aro phina mwnhalai, current ni onghalai ang lokbana bobar rwnai, mela motomo lokbana, nokbo rwi chai naidi waisuk, mela thogo. Mohlai lokmana bobar, lokmana bobar mela motomo. Ang mona tabok khagwi sunai, suplai halai ang mui tentwr khwchwnwi rwnai. Mui songplai twtwi wngha, joto rwkhakjak, bwtwi ari phina rangra thwng, bwtwi chokolakma lai thokya, bwtwi karan chalai se mela thogo, ang karenai ari phinda tonghalai. Mela kutui tongha, bwtwi bai ojon sa wngjak. Taklai current manha, current nai ang tabok. Kare he ang finally mui songplaijak. Taklai ang mai kutung kutung, mui kutung kutung khlai kothok khlai chanai. Hambai ani vlog no naitongmani bai.